¿Quieres regularizar tu estatus migratorio pero no sabes por dónde empezar? Este 11 de junio tendrás la oportunidad de resolver todas tus dudas con mi equipo de abogados de inmigración. El momento ideal para actuar es ahora. Si deseas vivir con la tranquilidad que mereces, sin miedo y con más oportunidades, tu estatus legal debe ser una prioridad. Por eso, hemos creado este espacio pensado especialmente para ti. Podrás conocer a nuestras abogadas, compartir tu historia y disfrutar de un ambiente lleno de calidez, con rifas, snacks y muchas sorpresas. Aquí que ya lo sabes, 11 de junio en Atlanta, te esperamos con el corazón abierto para conocerte, escucharte y brindarte el apoyo que necesitas. Tu historia nos importa.